Di Tuan tibo ka dima? Di tangah-tangah. Disombalah niniak jo mamak, nan salingkuang kunci limbago, pucuak undang di nagari, tangkai cupak. Badia Japun di Bangkahulu, panembak kapah di Muaro. Bari ampun kami dahulu, sambuiklah salam kami di basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palupuah batang malapari, pucuak bajelo siakah jumbai dibaok urang ka batiak. Sungguah pun kami ka mambari, bukannyo urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basingko. Kami ko bukan cadiak pandai, Ngku, alim bukan ulamo indak, pangalaman rintang-rintangan sakadar dapek dek manyimak. Kok di adaik kami mangupalang, di sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang, sasek iyo basako, Ngku, salah mintak ditunjuaki. Salamaik mandangakan. Tuan Sutan Bakareh. Iyo, ambo. Di Tuan tibo ka dima? Di tangah-tangah. Disombalah niniak jo mamak, nan salingkuang kunci limbago, pucuak undang di nagari, tangkai cupak dalam kampuang. Sombah jo salam indak ka babateh, salam takzim indak ka bainggo, ka bakeh datuak nan basamo. Duduak mahatap di ateh rumah, bakeh ulayak tampek tumbuah, tumbuah nan sarupo iko kini. Salam tatimpo di nan rapek, sombah tajelo di tangah-tangah, sungguah pun di tangah-tangah, di Sutan Bakareh tibo panimbahan. Balalu, Adopun sombah nan disombahkan kapado Sutan. Tanah Jawo, tanah Palembang, Pulau Karang, Labuan Kapa, Bangkahulu, Timbalan Lawik, Timbalan Lawik dari Pagai, satu pun indak nan mambatasi. Iyo. Lai nyo undang niniak jo mamak, nan bak kato-kato urang dahulu, nan bak bida-bida urang kini. Ka mano jalan ka Sumpu, lingkuih tumbuah di pakan, cupak gantang urang dahulu, itu ditiru dituladan. Iyo. Siturak namonyo bilalang, indiri pulang baniago, lai bacupak, lai bagantang, lai balukih balimbago. Kayu sapek madang di lurah, diambiak ka papan sungguah, larinyo ka papan tundo. Kabek nan indak ka barubah, sampai nan indak ka basuo, itu ditiru dituladan juo. Takalo sumuah ka dikali, takalo nagari ka dijajak, adat nan samo kito lazimkan. Adat alah manuruik sarak, sarak lah maasuah ka mano-mano. Mulai dari Masirik ka Magarik, lalu ka Ambon ka Makassar, lalu ka Jawa ka Patani. Saloh manyalo ujuang siang, takalo samaso itu, salirik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, tungku nan tigo sajarangan, rajo nan tigo nan naiak pangka. Nan partamo rajo dalam buo, rajo banamo Rajo Adat, cupak gantang tuah balabeh, itu banamo Rajo Adat. Nan kaduo Rajo Sumpu Kudus, rajo banamo Rajo Ibadat, mamagang hukum Kitabullah, amal taat hukum, badiri maasuah ka mano-mano. Lalu ka luak Tanah Data, tabentang ka luak Agam, lalu ka Ranah Limo Puluah. Itu dikakah namonyo laweh, dirantang namonyo panjang, sampai sakarang iko kini. Nan katigo Rajo Pagaruyuang, pusek jalo kumpulan ikan, bukan rajo urang di Bali, bukan doh rajo urang di Pinto, rajo nan badiri sandirinyo. Nan sasapek mato tambilang, ka panggalih di lubang tabu, nan kok sasek sayang bilang, liek ka bungkah jo taraju. Limbak nan daripado itu, dek hari sahari kini, hari nikmat, hari tamulia, raso ditanang rajo-rajo, raso didoa wali-wali, turun malaikat ka ateh bumi. Lah tatukiak pandang dakek, tampaklah sanak jo famili, sarato kaum bakurabaik, nan basimpang, nan basapiah, nan baeto, nan bajangko, nan batampuak buah jari. Lah hadir pulo kakak jo kako, tarikak ando wasumando, nan babako bak nak pisang. Lah talayang pandangan jauah, alehlah duduak di ateh rumah, di tanah lantai nan basapuah, lingkuang dindiang ampek sagi, ditumpuik atok rumah nangko. Nan kok mujua sakujua badan, nan kok suko sapanjang hari, rumah sudah minantu naniak, anak surang jadi baduo. Di tangah tarapaknyo jamba, batatiangkan nasi jo aia, dek cati tangan main pantan, manusun matok jamba. Elok luruihnyo nan bak sibatang pinang, luruih makanan rantang tali, elok susun nan samo jarang, nan bak kayu di tara tukang. Tapi sungguah pun nan bak kian, dek ingek si malin pantan, dek ari si rajo janang, mandariang piriang di panapuran, janang jo juaro nan ka tangah. Tagak badiri main pantan, manatiang aia jo hidangan. Jawek bajawek candonyo piriang, lego balego sicawan gulai. Teko gadang mambaca ruang, cangkia ketek bilang tangan, hiralah mato dek mamandang. Nan kok lujua samo lujuanyo, kok lintang samo lintangnyo. Di tangah awan bajambo, di tapi samuik bairiang, nago bajoak kiri jo kanan. Limbak nan daripado itu, pihak hidang nan ka tangah, seperti talatak di hadapan tuan nan datang sapanjang adat, sarato si olek sakaji nan mananti sapanjang adat. Kok dicaliak kiri jo kanan, dipandang hilia jo mudiak, dipandang sambia baadapan, raso salamaik samparono. Sungguah pun salamaik samparono. Kok basuo cacek jo binaso, kok batamu labiah jo kurang. Mangantang kok kurang panuah, mambilang kok kurang cukuik. Kurang susun nan bak siriah, kurang lirik nan bak pamaturan, maaf dimintak banyak-banyak. Ucapan Datuak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, tantang hidang nan ka tangah. Sajo iyo dipalalu kapado tuan nan datang, solek sakaji nan mananti, solek sakaji nan datang sapanjang adat tu. Pati aia mintak diminum, sati juada mintak disantok. Kok nan jauah mintak bajangkau, kok nan ampiang mintak dijambo. Apolah sabab dek itu? Di situ niaik mangkonyo sampai, situ kaua ko salamaik, situ ati mangkonyo sanang. Sagitu buah parundiangan dari ambo, limo Sutan Bakari tibo panyambahan. Lah sampai dek Sutan, Tuan. Sadang elok. Sapanjang panyambahan Sutan tadi, itulah kato nan sabananyo. Cucua nan bukan alang-alang, padang panuah danau malimpah, cayia lah bumi managuang. Dek taluak putaran kapa, dek bukik putaran angin, hulu muaro dahulunyo, lahia lah Pasia Pangeran. Dek sulik kamari anta, dek senjang kamari bedo, rumik lah kami malahiakan, lahia ka dunia kok nak sampai, anta kok karam di lautan. Lalu suo banang dek mamakai, lah kabuah ragi dek mamandang, samantaro sayo mamintakan, kato dilatak dalam bari, bana disimpan gago, mananti Tuan sakutiko. Lah sampai dek Sutan? Dibilang sampai, Tuan Sutan. Ruponyo dek Sutan Bakari, kato surang ka babulati, kato baduo batigo lai ka bapaiyokan. Iyolah. Kawan samo gadang ka baiyo, ka batatiangkan ka niniak mamak, jo basaba ambo mananti. Ka iyo itu bana, Sutan? Bana, Tuan. Barek tayo tantang itu, Sutan. Kok nan jauah lai ka tibo, kok nan tinggi lai ka datang, Sutan. Dalam talua ayam ambo nantian, Sutan. Lah sampai, Tuan? Bilang sampai. Lah sajadi ambo balalu, Tuan? Baso-baso jadi. Ma Tuan Sutan Mudo? Lai ambo. Di Tuan sombah sayo. Di tongah-tongah jo panambahan. Sungguah pun Tuan surang nan disombah, nan ujuik mukasuiknyo iyolah pado angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, urek tunggang pucuaknyo bulek, dahan rampak daunnyo rimbun, putiak labek buahnyo ranum, makanan urang sanagari. Yo. Nangko jo imam dengan katik, palito nan indak kunjuang padam, suluahnyo nyalo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang dek pituah. Yo. Taruih kapado cadiak pandai, urang nan arih bijaksano, pandai maagak jo maagiah. Tahu di angin nan basiru, tahu di dahan ka maimpok, tahu di rantiang ka mancucuak. Yo. Tajamnyo indak malukoi. Pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak koto jo nagari. Ujuang panyambahan ka bakeh, Sutan Mudo. Yo, di tongah-tongah lalu, Sutan. Ah, sombah nan akan sasombahkan pado Sutan. Iyo, di hari nan tadi, tanah. Lah bangi gega di hulu, lah badantuang guruah di lautan, ka lawik lah mambayang hijau, ka langik lah mambayang merah, bakilek bakalimatan, ka rimbo batumpak-tumpak. Cucua lah ujan dari langik, basa lah bumi manarimo. Taga dek ujan nan sadarok, tanjuang jo pulau kok dak samo tabasahi, ka baapo pulo tantang itu, nak ulang pituah dek Tuan. Lah sampai dek Sutan? Dibilang sampai. Ruponyo dek Sutan Bakari, tantang buah panitahan nan datang dari ambo tadi, kok indak sabanyak gayuang sabanyak sambuik, kok indak sabanyak tanyo sabanyak jawek. Mauji kok dak samo sirah, manimbang kok dak samo barek, ka iyo bitu bana, Sutan? Bana, Tuan Sutan Mudo. Bako dek ambo nan labiah marusuah nan maramang, Sutan Bakari, kato kok ndak Sutan jawek, gayuang kok ndak Sutan sambuik. Asanyo kato lai ka Sutan jawek, gayuang lai ka Sutan sambuik, indak ka dipauji panjang jo singkek doh, Sutan, ah, sagitu pambari dari ambo. Lah sampai, Sutan? Sadang elok. Iyo, mandanga rundiang Sutan tadi, ruponyo Tuan urang arif bijaksano, balubuak dalam dek budi, bapadang rimbun dek aka. Yo, nak di Tuan juo muaronyo. Yo, dah lalu lah. Ah, sombah nan akan sasombahkan pado Tuan, mako basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini, ari baiak nan lah tibo, kutiko elok nan lah datang, nan dinanti nan lah tibo, nan ditunggu pun lah datang. Alek lah duduak di ateh rumah, jamba taratur manantikan, nan talatak di ari baantuan, nan datang sapanjang adat sarato datuak jo tuanku nan mananti sapanjang adat. Yo. Jikok dipandang hilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, raso salamaik samparono, sungguah pun salamaik samparono, kok batamu panjang jo singkek, basuo labiah jo kurang, mangantang kok kurang panuah, mambilang kok kurang cukuik. Yo. Kurang susun nan bak siriah, kurang ririk bak pangaturan, maaf dimintak bahadapan. Kan bana baitu panyambahan Tuan? Iyo, bana. Baa tu dek sayo, Tuan, lah sayo pandang hilia jo mudiak, lah sayo liek kiri ka kanan, lai salamaik samparono. Lai basusun nan bak siriah, lai baotok nan bak gambia, gamak sadang kacak tabao, tampan ado lelo tapakai, taniak lah ati nak mamuji, taraso kalua lidah manyabuik, pacah marepek dek tuannyo, di batin sajo basyukuri. Limbaknyo daripado itu, pihak jamu jo hidangan nan ka tangah-tangah, santano pelang di lautan, sampan banamo budi alui, sarek muatan eriang jo genjing, panuah barisi baso jo basi. Dek sigap juragan jondang, copek nan indak manyalahi, dibongkalah sauah nan tarandam, dielo tali kakumpalan, nan takambang layie nan gadang. Yo. Liliek barisan lonceng, sarek muatan timba baliak, langkok sarato kalangkapan. Pasang suruik muaro tanang, bintang lah nampak ka pidoman, sauah lah nyanyiak ka kamudi, balayie malah tujuannyo. Yo. Ucapan datuak niniak mamak, salang bapangka karajo nan bapokok, sajayo nak dipalalu kato nan datang sapanjang adat, sarato datuak di tuangku nan nanti sapanjang adat. Yo. Yo, tanjuang jo pulau nak samo dijajaki, Tuan, kan iyo bana baitu, Tuan? Iyo, bana. Baa tu ka jawek saponyo dek sayo, Tuan. Iyo sarupo tano nan sudah, banang tarantang luruih pulo, rintiak jo ragi tak batuka, panuah di dalam cupak buatan, dak kurang gantang nan piawai, raso dak ado cacek lai. Kain lah sudah Tuan jaik, baju nak samo dikanakan, bukak lah lipek nak nyo nyato, buliah nak samo kito pakai. Abak itu bunyi panyabaran Tuan di Tuan tibo sampai. Lah sampai dek Tuan? Dibilang sampai, Tuan. Nan sapanjang buah panitahan Sutan tadi, kok unjuakkan lah bajawek titiak, lah batampuang kasih, lah batarimo. Samo-samo jo bismillah kito, Sutan, ah. Baruah tiagan ka suliki, pimpiang sarumpun di subarang, basuah tangan suok lah nasi, kami meriang di balakang.